abafethu umalume abashana lo ubuntu mabande bantwini abafethu guess what ngiphethelana uSipesihle Linda ngene ngiphethelana uSihle all the way from Durban sizobona wena kabanga abafethu labantu basuka le bahamba nengqovu bazobona mina nje ngomalume abashana ngubanje mina guys usiphe ukhona nalapha ku TikTok na ku YouTube usiphe wenzani lapha konje usiphe bafethu uyafama unengulube ifama guys piggery on the way yes bendo sihle kodwa nje usiphe ukhona lapha ku TikTok Instagram YouTube nje on Facebook guys cunning check yes bakithi benza umsebenzi omuhle kakhulu bengabantwana abancane kuyouth kuyajabulisa ukubona abantu abasha benza umsebenzi omkhulu njengaleyo bewenza balema farming uyazi ukuthi imali isenhlabathini okay tshelani mina ke uthe niyafama at the same time kodwa ngizwe ukuthi wena uyakwazi nokwenza inzipho ukwenza ngenza i-makeup guys ngisapractice ku TikTok nje ngizongibona usapractice i-makeup kodwa nje into yakho kahle kahle farming yes esani uyayijova ingulube ngiyayijova ngiyayizalisa ngiyayiklina ngiyayigeza yonke into ngiyakhwelisa everything siyakhwelisa yey wesithi nawe uyakwazi ukukhwelisa uyakwazi ukushayisa amawele uyakwazi ukwenza amawele wenza abakhona phume u12 amawele no bathi ke labangani bangibethele something big something so angazi ke bafethu senze njani ke sitshengisa indaba zawo bathi bangibethele something very very big so yeah angeke sinivezele ke ngokuhlonipha lento yabo abayishoyo yeah bahamba nganathi ngoku bafethu okay guys ake sibone ukuthi ningiphatheleni kodwa nje ngiyajabula guys ukuthi ngize nifike nje ophongolo nizobona umalume wena wedwa ithini bafethu message nje ngayidlulisela nje kubashana bami nani phela ngabashana vele yabona ngiyabonga ukuthi nifundile bafundile guys baya esikoleni kakhulu esikoleni uyofundele le agriculture wenza ini ufike wenze ini lapho ukhethana lapha bafunda kahle kahle ufunda yonke into everything piggery poultry kodwa something mina esikoleni sami ngiyakhetha esikoleni sakhe everything animal yeah esidala naso Owensford befunde Owen befunde sidala wow ama graduate laba bafethu bafundile babona bengane nje bafundile esana osomajazi ngiyabona abangani bami ukuthi ngisuke nje lena nizobona umalume abashana bafethu umalume abashana mkhulu yeah I can't wait ukuthi ngivole ibhezete